Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga itay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Ferdinand, iti ilagan Isabella. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat kumamet apa idrama da iti pakasarita aken ayat, apulos ajak to malipatan. Nupay makunak akasal na udin adimteng da ito'y nga ayat. Saanak met nga agbabawi, gapo tadimteng, iti umno apanawen. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Ferdinand, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Pasensyakan, Rose. Nurabi iak lang nga pumasyar dito'y ayam nyo. Apay ngamin nga umay nakpay sarungkaran. Adumot dito ang babae. Sikati kayat ko, Rose. Ngam addaan akong iti may nga anak. Adumot dito ang babalasang amabalin mo nga arman. Nalabi ita. Naglaklakaya ka baro. Tainururay ka. Anya? Amin akasadara ka. Kan kakasinsin ko. Nangasawa da aminan. Siyak lang ti saan. Adda ka di makagapo, Ferdinand. Gapo tainururay ka, Rose. Podno ka dit imbaga ni Max kanyak may papankan ka, Ferdinand. Anya day ta, auntie. Nga ar-armam ka ni Rose ni Tadaya. Tay adda anak na. Nagpartak at talaga ti dama, ganti. No kasta, agpaisaw ti imbaga di kasinsin mo. Uwan, auntie. Jakon ilibak. Perdi ka din ti utak mo, kaanakan. Saan, auntie? Baro ka, kalpasan na. Adda anak na, ti mapan mo ar-arman. Kwa, auntie. Nasingpat ni Rose. Oh, agin sisingpat ko na maa. Anya? Imulagat mo man dagita matam kanakan. Imulagat mo! Nakita ka magmag na, iso asinardengan ka, insan. O may kagluganin. Saan insan? Asidigmat ti bodega ti bus ko. Talaga nagagat ka. Kasapulan na, Max. Awan gayam, talaga ka di? Aseryoso ka kini Rose, insan? Uwan, insan. Isuti kayat ko nga ikalaysa. Saan na pa nangupay kan ka, insan? Ngam, abay di naktuladan. Insan. Kita anak. Nangasawak iti maestra. Ita, napintasan ti biyag ko. Sika, insan. Tagwapo ka. Angam siya ka. Saan na ka magustuhan ti may sa maestra? Diskarte lang na ita, insan. Kwa, insan. Addan ar-armak. Ni ka di, Rose? Ado, matababalas ang napipintas dita. Apay asaan nga isuda ti armam, insan. Insan. Napintas ni Rose. Apay anak kami suod kasi mangpay tanakaw. Tugawak mampay. Ay. Kasanumat ngamin. Adu ti sao ti kabsat yu kanya ka. Kasta amten ni Max. Anya timbagadakan ka. Ay, upayin dak nga rod. Anya? Huwag tatang. Anya nga ro timbagada. Naglaklakaya ka no abaro. Ngam, jak pa mo ti agpili iti armak. Kaslasaan ka anaruam kiniikit mo. Una, tatang. Ngam no agsasao. Kunamlan diktador. Saan mau nga ipapusaw ti imbaga ni ikit mau? Amumay ti ugalinan. Imay kamay manang ruseng. Di na ka di pagtugawan ka, Jow. Ay katagtugaw ka ah. Nagyaman nak. Ay, nakaumayak, takayat ka kasarita. May papanitian niya. Apay, di mo isursuro di anak mo. Isursuro nga. Naa, laklakayan kan, ngam adupay gayam ti di mo amaw. Anya nga mintikat. Isurom ni Ferdinand, iti panagpili na iti asawaan na. Manang. Ay na, panagkita kat perden ti utak di anak mo. Di na mo ti agpili. Manang.
Saan ko amabalin adiktaran ni Ferdinand? Adaanan iti husto nga edad, tapno agdesisyon. Nasurok at rintanan. Day tangarod kat. Hay, mangibabaen iti pulay. Ante, nagsakit matan ti panagsasauyo. Nay, adda ka mo't gayam dita. Agpaisumot ti ibang pagak. Saan ka, day? Nasibugam ka di amin ng dagiti natnatang amula, anak ko. Wala nang. Nagpipintasan dagiti pichay. Kastamot dagiti tarong. Agyaman na, tanagagit kang agsibog, sunshine. Wan ananang. Kat ikatantumat ni Tito Ferdinand. Inton umay dito'y balay. Anya? Ay, talaga si ka nga ubing. Apay nanang. Ay, Kanayon mat amang mangtad iti regalo kanyak. Iso nga ikakmat iti nateng tayo. sige man laangan. Ngam, nabayag matan asaan nga in may nagpasyar, nanang. Adakon, sunshine. Nasaya at mataadakan, Tito Ferdinand. Pagsarsaritaan da kalaang. Ngam adda ka mutan, Ferdinand. Pasensya ka na, sunshine. Busy ak ngamin. Iso nga itaak lang nga imay. Ay na, nagdadakelan dagiti taraken tayo akal ding Ferdinand. Uwan nga rod tatan. Napaado tayo. Wen anak kaw, ket maragsakan na. Tamawm tinang ibautam kadagiti birok mo. Ita, napaado mo dagiti kalding ta. Uwan tatan. Kahit kung aming ti makaurnong. Diyak kayat agastusan tinagbanlugag, iti awan kas-eskan na. Ay, tati pang dayawak ken ka, Ferdinand. Tawang bisyom. Sana kas kiniinsan mo, Amax. Inom dita, iti aramiden na. Diyak kayat ti kasta, tatang. Sayang lang ti kwarta. Day tangar ti pagyamyamanak iti namarswa. Tauray duduatan ngagbibiyag. Nasingpait ken nagaget ka nga anak kao. Kuha, tatang. Di kagdanag. Manayunan tayon to. Mala, idardaras mo nga raw, danakaw. Nasaya ata nakita ka dito'y paradaan, Rose. Da kayo matgayam, Nana Rosing. Wan, mapanak ko man kat dita nagiparadaan may itilugan may tagawid kami. Angam nakita ka, iso nga inasitgan ka. Kasta ka din, Nana. Ururayod namin ni Ferdinand. At dabit ginatang na. Kasta. Ay, una yan. Talaga naggasat ka anya, Rose. Apay ana sa uyo ti kasta, Nana. Kaputa kinayat na ka ni Ferdinand. Uray addaan kan iti anak. Ado mo't ababalasag dit at imabalin na nga arman. Ngabno apay asikapay, tinagustuhan na. Nana, saan ko matapinilit nagdatangan niya? Nakapsot ngamin ka, ti panagot-utat day di ka anakak. Iso adi na amo ti agpili. Wala na. Auntie Rosing. Na kayo matgayam dito palengke. Nawad, Ferdinand. Sige, mapana ko. Taur-urayan na ko ni Max. Ay na, anya manan da di regalong kanyak, Tito Ferdinand. Lukatam tapno makita. Aday ta, nalukatakon. Ha? Bistida a color violet. Oh, anya. Magustuhan ka di matlaeng, sunshine. Wan dito, kayat ko launay. Ngamin, daanin dagiti bistida. Thank you, Welcome, sunshine. Amon gayam. Mapan mo man ayaban ni nanang mo, kasaritak ko ma. Ay, kwa dito. Kunana ngamin itay, asaan na akayat ti makisarita iti asino man? Anya? Oray ka di siyak? Wan dito, nasakit ka no ngamin ti ulo na. Ay, likliklikan na ka talaga ni Rose. Nalabit. At da talaga't nasa uni antirosing kankwana. Tito Ferdinand, Ah, sorry ha. Ngamin,
Sana kaya't ni nanang ti makisarita iti oray asino man. Itaman pa'y nga imbay ka dito ibalay ka anakan. Kaya't ko lang kumati agdamag, anti. No addamad di ana ibagayo kan ni Rose. Apay, nagipulong kan ka? Saan matkit di, anti? Ngamkit di. Di nakayatan akasarita. Anya? Day tatipod no, anti. O di, no saan na ka nakayat akasarita? Agbiro kan iti sa balay. Ngam, anti. Ay, saan ka ko mga agbalin amuleng-leng si Ka Ferdinand? Saan ka kumamat nga agsawa iti kasta, anti? Kun, apay ka di apakibiyangan Gapo ta isakit ka. Gapo ta kaanakan ka. Ngam, anti. Saan kumamat nga ultimo pakasak ng tipuso ka, kat pakibiyangan niyo pahay. Ang mga no nalipata maun, asyak titimulong kada kayaw idinagsakit aging ga itinatay day dinanang mau 5 atawanan tinapalabas. Saan, anti? Jack tupulos malipatan day ta. Narabian ka matasimang pait, Ferdinand. Di magasak pa ije balay da anti Rosing, tatang. Kalpasan ti trabaho ka. Kasta gayam. Kahit Tatang, apay akas jay ti ugali ni anti Rosing. apay ayamanain. Agdamdamag aklaan kan kuana. Ngam ibuy-buy na mat tinaitulong na kada tayo. Di na ospital day dinanang. Hala, pasensya mo ni ikit mo. Ngam, tatang, Hagpay sumit adakkel tinaitulong da iday. Ket saan tayo ang mapagtalikodan day taabanag. day tangarod ti makagapu, tatang. No apay nga agsalsalukagak ita. Tadyak kayat nga agkasapulan tayo manan ititulong da. Anak, Huwag, tatang. Tano bilang adda emergency. Nakasagana tayo. Apay asinurot nak dito'y Ferdinand. Kaputalik-liklikan nakmatan, Rose. Adda ka din nagbasulakan ka. Awan nagbasulam. No kasta. Apay nga road. Husto ni ikit mo arusing. Apay nga min asabali at tao ti dengdenggam. Nasakit ngamin ti panagsasauna kanya. Siya kung ti agkin daw itpasensyakan ka, Rose. Kadag iti amin asaunakan ka. Ferdinand, Saan ko maati opinyon, wano sa uti sabali at tao ti denggam. Sikati agdesisyon, ta sikati masaknan. sa bagay, napanunod ko mataytan. Itilasod ti panawan asaan ko apan makisarsarita kan ka. Naamiris ko ti may sa abanan. Anya na ita? Aklunan kan Ferdinand. Wan, akluna kon ti ayat mo. Naragsak na tayo kasar ni Instant Ferdinand, Uncle. Kasano? Nagaduda nagkasar. when Max, ginundawayan dati programa ti gobyerno akasalang bayan. Banag apabor kin Instant Ferdinand, Uncle. Gapo ta libre da dito reception. When Max, hangam kit day. Ada limitasyon dagiti bisita maaways. Hangam sa nabala. Tinapatay. Nangasawa mo't lang ni Ferdinand. Awanin ti pagdandanagak pa ay ngaglaklakay abaraw. Awanan ti maibagak pa, Uncle. Tama kitak met tinalaos aragsak ni kasinsin ko. When Max, uray no naglakay pa abaraw. Santo nang asawa. Tinapatay, naragsak itan. San? Mangan kagitin. Ha? Madamdaman to ti istorya. Ay katwanain, san. Talaga ang mga anak iti ado. Sulitak man to'y kasar mo. Ay, ste, kasar yu gayam. Nagadu kayo. Sige laeng, insan. Dahil tagat ti kayat kukan ka, saan ka akil joy? Imatindar ka, itinapatag nga okasyon iti biyag ko. Ay naraos, agmirinda ka pa'y. Itay ka pa'y ngaglablab ha. Saan mat anarigat tatang, taada mat washing machine. Ay, dakkel tinamay ka.
manipod adda kayon dito'y balay kini Sunshine. Tatang, Saan ko na problema ti obra dito'y balay? Ipampamaysa ka unti pa ng taripatok kadagiti dingwa na ginatgatang ni Ferdinand. Kat sana nagbindot ti anak ka, gaputan na singpat ken nagaget ka. agyaman ak iti panangapresaryo kanyak, tatang. Pudno mo ti bagbagak? Rose, tatang, ada akon. Naragsak ka si Mang Ferdinand. Wen, tanagatang kon, ti agasawa baka di tadaya. Ha? Kayat mo asawahin. Wen, tatang, nagkinaawatan kami matlang iti presyo. Umadumanan ti pastor mo atarakan tayo. Jack maklon, tinaramit ti asawak. Insan, Anya ngamin ay tinapasama insan. sana na nagawawid. Nagpakada kanyak nga da seminar day jay Davao. Sana na nagawawid. Anya? Insukat na konti asawa kiti sa bali a lalaki. Insan. Kadyak amo. No sa dino itan ti ayanda. Kumpirmado ka di dayta insan. Wan insan. Nagtiks kanyak. Asan ko na sa pulen pay. Maramid nila ni tikas jaykan ka insan. Kasladyak patsen. Kasta matinsan. Ipampanakal ko pa iti maestra tinasawak. Ang magayam. May samot gayam man ang alilaw. Iswa kadwa anak pa man insan. Ang tapayagin umiti arak. Kwa insan, nakainom ka na. Itulod ka lang ni Jibalayo. Agkalma ka lang insan. Rose, balasang ko. Pasensyakan ka dagiti na isawsawang ko idikan ka. Awan day jayan, anti. Lipatin tayo kumanti na palabas. Wen ata inuy-uyaw ka ide. Si kagayam ti mapagtalkan a babae. Hangam tay manugang kumatan. Maistrapay, madimot ti aramid na. Talaga ka di asaanan ang nagsublipay ti manugang yo, anti. Ay, saanan, Rose? Simurutan iti sabali a lalaki. Kat nakakaasi itan ni Max. Kanayon nga agbartak. Di tay mapabasol, anti. Talaga na sakit ti pagdaldalanan na ita. Uwan nga, Rod. Adayo, anagasgasat ni Ferdinand anang asawa kan ka. Gaputan na singpot ka. Kan mapagtalkan ka a babae. Agyamanak, anti. Nay, kasla seryoso ti pagsarsaritaan nyo Ay, ada kamot gaya man, Barok. Ay, pangaasim man, Ferdinand. Isa par mo kumaapasyaran di kasinsin mo no dawayam. Ngamin, kanayon ang maikulkulang. Sakit kanayon pa'y anabartak. Bayan nyo ante. Kanayon kung ta apasyaren. Ay na, agyaman na kaanakan. Agyaman na unay. Manipod idi, nagsardengan ni Auntie Rosing amang lalais kini Rose nga asawak. Tanapanagnakan na, anasaya at tikababalin daytoy. Nagupad meten ti kinapangas na, gapo iti pananglipot ti manugang na kini Max nga anak na. Itilaksid dagita pasamak, jak ida pinakitaan iti saan anasayaat. Naikaten tinalaos a kinatangsit ni ikit ko. Tuy pagayam mo, Ferdinand. Ferdinand pagayam ko, nasaya at met. Tas saan mo as sinubadan iti saan anasaya at timadi, akababalin ti ikit mo. Gapo iti dayta, nakaamiris matlaeng, ket nagbalbaliwan. Bueno, papagayam, di tanti nagpatinggaan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagama Ferdinand. Iti Ilagan Isabela. Tampok dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Marilyn Masidman.
Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.